Pir kukus untuk obat batuk. Pertama-tama siapkan jahe sebesar ibu jari, lalu diiris-iris. Siapkan 1 buah pir, lalu dipotong bagian atasnya. Dikerok sedikit ya bagian dalamnya untuk menempatkan jahe yang diiris tadi. Masukkan jahenya. Setelah jahenya dimasukkan semua, lalu tutup bagian atasnya. Siapkan kukusan, lalu masukkan ke dalam kukusan, ditutup dan dikukus kurang lebih 40-45 menit dengan api kecil ya. Setelah 45 menit, buah pir siap dikonsumsi. Sebelumnya jahenya dikeluarkan dulu ya. Oke, selamat mencoba. Enak.